вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑйсем ҫыраҫҫӗ, выляҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ. Ача садӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалласа мультфильм хатӗрленӗ. Шупашкарта шӑплӑх пики илемлӗхпе пултарулӑх конкурсӗнче Кристина Климина ҫӗнтернӗ. Мӗнле-ха вӑл сцена ҫине ал ҫупни итлемесӗр тухасси? Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Уплер ялӗнчи ҫӑл пилӗкҫӗраллӑ ҫулта. Унта пурӑнакансем ӑна ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха. Чӑваш Енре ҫамамакпа пӗр талӑкра 175 ҫын чирленӗ. 102 ҫын сывалнӑ, 17 ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Хальхи вӑхӑтра стационарта тата амбулатори мелӗпе 2000 ытла ҫын коронавирусран сипленет. Кӑшӑллӑ вирус куллен вӑй илсе пырать. Ҫавна май сыхлӑх эмелне шала яртарас текенсен шучӗ те ӳсет. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Чир-чӗр вара ытларах чухне аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫулӑхать. Хӑйсен тата ҫывӑх ҫыннисен сывлӑхӗшӗн яваплӑха туйса кӗмӗл ӳсӗмрисем те вакцинаци тӑвас шухӑша ырлаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш районӗнчи сыватмӑшра аслӑ ӑрури ҫынсемпе хутшӑнчӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхӗ черчен. Ҫакна май кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, ытти чирсем те вӗсен ҫумне ҫулӑхаҫҫӗ. Шала кайнӑ чирсем вара кӑшӑллӑ вируспа пӗрле организмра вӑй илсен кӗмӗл ӳсӗмрисен сывлӑхне тата та пысӑк сиен кӳреҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сыватмӑша килекенсем те ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Ангелина Иванова яваплӑха туйса ревакцинаци тума килнӗ. Эпир ват ҫынсем чирлесрен хӑратпӑр, ҫавӑнпа вакцинаци тӑвас тесе шутларӑм. Пӗрремӗш укола туни 16-мӗш февральте, иккӗмӗшне тӑххӑрмӗш мартра, виҫҫӗмӗшне 25-мӗш октябрьте, халь тепӗр виҫӗрнерен 15-мӗш ноябрьте тӑваттӑмӗш укол пулать. Сыхлӑх эмелне яриччен тухтӑрсем сывлӑха тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Укол тунӑ хыҫҫӑн та ӑна тимлесе тӑраҫҫӗ. Утмӑлтан иртнӗ ҫынсене вакцинаци тума ҫак возрастри ҫынсем килеҫҫӗ. Вӗсем юлашки вӑхӑтра нумайрах килме пуҫларӗҫ. Вӗсем ӑнланчӗҫ. Утмӑлтан иртнӗ ҫынсем нумайрах чирлеҫҫӗ. Вӗсен ытти чирӗсем те нумай. Ҫавӑнпа та коронавирус чирӗпе чирлес пулсассӑн вӗсен сывлӑхӗ тата хытӑрах хавшать. Канаш районӗнче аслӑ ӑрури ҫынсем кӑшӑллӑ вирусран сыхланас тӗллевпе йышлӑн вакцинацие килеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем вара киле тухса ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн прикрепленное население 25 пин те 817 ҫын пулсассӑн паянлӑха первый компонент тунӑ 13 пин те 385 ҫын. Процентпа пулать 52%. Утмӑлтан халӑх пирӗн те Канаш районӗнче 7 пин те 306 тунӑ вакцинацине 4 пин те 491, вӑл пулать 61%. Сыватмӑшра черетсем ҫук. Кашниех тухтӑр патне ҫӑмӑллӑнах лекме пултарать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ тӑваттӑмӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Парламентарисем 2022 тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета пӑхса тухрӗҫ. Саккун проектне пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх хысна профицитпа пулӗ. Бюджет тупӑшӗ ҫитес ҫул 67 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен ҫур пайӗ республика тупӑшӗ. Сессире ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Паянхи сессире пӗчӗк чӑрмав сиксе тухрӗ. Электронлӑ сасӑлав тытӑмӗ ӗҫлемерӗ. Ҫавӑнпа та депутатсем саккун проекчӗшӗн алӑ ҫӗклесе хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Ӑна пурте ырларӗҫ, пӗр депутат ҫеҫ сасӑлава хутшӑнмарӗ. За, против, воздержался, Решение принято. Парламент ларӑвӗнчи тӗп ыйту – кашни тытӑма ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ ҫитермелле. Социаллӑ тытӑма яланхи пекех пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӑна валли 19 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 17 миллиард тенкӗ вӗренӳ тытӑмне, сывлӑх сыхлавӗнчи ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Региона тавӑрса памалла мар укҫа-тенкӗ килнине шута илсе социаллӑ тӑкаксем ӳсӗҫ. 2022 ҫулхи хыснан тӗп тӗллевӗ – ҫӗршыв ертӳҫи палӑртнӑ наци проекчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелле. Паллах, нумайрах тӑрӑшмалла федераци бюджетӗнчен кредитсем илме. Мӗншӗн тесен вӗсем процентсӑр кредитсем, унта пӗр процентран та каярах, вӗсемпе усӑ курма, паллах, нумайрах тӑрӑшмалла. Юлашки ҫулсенче чӑнах та туятӑп, куратӑп, экономикӑна илсен, финанс системине илсен, эпир ҫак парӑмсемпе те, финанс системисемпе те, ман шутпа, лайӑхрах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Паянхи кун Бюджет шучӗ тӗкек ӳссех пырать пирӗн, укҫа шучӗ темелле ӗнтӗ. Ыйтусем те паянхи кун ҫынсен. ҫынсем ытларах лартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен яланах ыйтаҫҫӗ. Ҫав тӗрлӗ-тӗрлӗ отрасльсенче тата пулсан ӳссе пырать, хӑш-пӗр отрасльсенче чакать. Ҫавӑн пирки те комитетсенче те пирӗн хамӑр хушшинче калаҫнӑ вӑхӑтра питӗ нумай какие ыйтусем лартрӑмӑр. Пире министрсем вӗсем ҫине пурте ыйтусем ҫине ӗнтӗ ответ пама тӑрӑшрӗҫ. Паянхи кун ӗнтӗ мӗнле каламалла ҫак сессине эпир тухатпӑр ӗнтӗ ҫак бюджетпа, ҫав бюджета ҫирӗплететпӗр. Чӑваш Енри финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, 4 миллиард тенкӗ ҫурт-йӗр строительствине кайӗ. Бюджет кредитне уйӑрса памаллине шута илсе 3 миллиард тенкӗ ытла инфратытӑма аталантарма пӑхса хӑварӗҫ. Укҫа-тенке хӑш тытӑма мӗн чухлӗ уйӑрассине депутатсем иккӗмӗш вулавпа тепӗр хут чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӑхса тухӗҫ. Ҫулсеренех наци проекчӗсем пулӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ объектсем ҫӗклеҫҫӗ. Тӗрлӗ вырӑнта юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине тата кӑҫал хута яма палӑртнӑ объектсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра наци проекчӗсем пурнӑҫлани капиталлӑ ҫурт-йӗр тӑвассипе, ӑна ҫӗнетессипе тата юсассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тума май парать. Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗр фондне ҫирӗппӗн чакарассине тивӗҫтересси регион проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Ҫӗмӗрле хулинче икӗ авариллӗ ҫуртран 70 ытла ҫынна урӑх ҫӗре пурӑнма куҫарнӑ. «Культура хутлӑхӗ» проект пулӑшнипе вара Муркаш районӗнчи Ярапайкассинче культура ҫурчӗ ҫӗкленет. Таса шыв тата ытти наци проекчӗ те ял-хула пурнӑҫне хӑтлӑлатас енӗпе ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кӑҫалтан проектсем хатӗрлес, строительство ӗҫӗсен пахалӑхне тишкерсе пырас тивӗҫе республикӑри пӗрлехи заказчиксен служби пурнӑҫлать. Вӑл тӗрлӗ объектра тӗплӗ юсав мӗнлерех пулса пынине те сӑнать. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, наци проекчӗсене пурнӑҫлама патшалӑх тата муниципалитетсен шайӗнче 28 контракт алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Сӑмах май, строительсен чӑрмавсем те ҫук мар. Тӗрлӗ кӑлтӑка пула темиҫе тӗслӗхре ӗҫсем юлса пыни куҫкӗрет. Ҫак шутра Пӑрачкавпа Канаш тӑрӑхӗнчи объектсем те пур. Йӗркепе килӗшӳллӗн кӑҫала палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен туса пӗтермеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Пирӗн тӗллев – наци проекчӗсемпе йӗркелекен ӗҫ-пуҫа пахалӑхлӑн тата вӑхӑтра пурнӑҫласси, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн кӑҫалхи вунӑ уйӑхри кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗпе строительство тытӑмӗнче ӗҫ калӑпӑшӗ ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартассипе те кӑтарту пысӑк. Кӑрлач чӳк уйӑхӗсенче промышленноҫ производствин индексӗ 100 те 80-мӗш процентпа танлашать. Ку енӗпе Чӑваш Ен федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче 13-мӗш, ҫӗршывра 69-мӗш вырӑнта. Промышленноҫ предприятийӗсем 225 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Кунта Вӑрнар районӗ кӑтартуллӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те ӳсӗм тунӑ. Сӗт, чӑх ҫӑмарти, пахча ҫимӗҫ туса илесси пысӑк. Апла пулин те ял хуҫалӑх продукцийӗн производство индексӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗчӗкрех. Ҫакӑ тухӑҫ чакнипе ҫыхӑннӑ. Строительство тытӑмӗнче те тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫурт-йӗр тӑвасси 32 процент ӳснӗ. Сӑмах май, 2021 ҫулта 716 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тума тӗллев лартнӑ. Тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 18 процента ҫитнӗ. Вунӑ уйӑхра вӑл вунӑ миллион долларпа танлашнӑ. Чӑваш Енри хими, апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗ тата электротехника предприятийӗсем хӑйсен таварӗсене экспорта кӑларса тупӑшлӑ ӗҫленине те палӑртмалла. Ирхине автобус вӑхӑтра килейменнипе ӗҫе кая юлса ҫитетпӗр. 19 сехет те 30 минут хыҫҫӑн таврӑнаймастпӑр, автобус ҫук. 33-мӗш автобуса 55 минут кӗтетпӗр. Питӗ хытӑ шӑнтӑм, урасем ним пӗлми пулчӗҫ, пулӑшӑр. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем 33-мӗш автобус вӑхӑтлӑ ҫӳременнине е кӗтсе илейменнине пӗлтереҫҫӗ. Ку ыйтӑва пирӗн репортер Алексей Зотиков уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Питӗ пысӑк проблема 33-мӗш маршрутпа хулана тухма, особенно выходной кунсенче. По навигатору не показывает маршрут, ӑҫта вӑл ҫитнӗ, миҫе минутран пулать. Бывает, что 45 минут шар тӑратпӑр, пӗр сехет тӑратпӑр остановкӑра, кӗтсе илейместӗн. Микрорайонтан хулана тухма та, Ҫӗнӗ хулана каялла таврӑнма та чӗр нуша. 20-мӗш троллейбус Шупашкар проспекчӗпе ҫӳренӗ чухне унпа ларса тухаттӑмӑр. Халӗ вӑл Илья Прокопьев урамӗпе кайнипе эпир унпа усӑ кураймастпӑр, тет кунта пурӑнакан Ольга Портнова. Пӑшӑрхантаракан ыйту ӗнер-паян сиксе тухманнине палӑртать вӑл. Малтан пӗчӗккӗ маршрутка ҫӳренӗ чухне. Конечно, унта ҫын нумайччӗ, но час-час ҫӳретчӗ, кашни 5 минутра ҫӳретчӗ. Вот пысӑк автобус ҫине куҫрӑмӑр та и пӑтӑрмахсем пуҫланчӗҫ. Автобуссем ҫине хулари ытти маршрут та куҫнӑ. Ҫапах та 33-мӗш маршрутӑн ҫул ҫӳревӗ халӗ те темшӗн йӗркеленсе пӗтеймест. Они не приходят вовремя, непонятно, когда их ждать. Вӗсем вӑхӑтра килмеҫҫӗ. Хӑҫан кӗтмеллине те пӗлместпӗр. 15 минутран е 30 минутран. Ҫавӑнпа эпир пӗрремӗш мӗн килет, унта ларатпӑр. Ҫӗнӗ хула вӗҫӗччен кайса унтан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне 20-мӗш номерлӗ троллейбуспа каятпӑр. Инҫе мар пулсан та палӑртнӑ вырӑна темиҫе транспорт хатӗрне улӑштарса ҫитме тӳр килет кунта пурӑнакансен. Ирхине е каҫхине вара пӗр автобуса та кӗтсе илеймен тапхӑр та пулать иккен. В 19:30 с Нового города последний автобус. 19 сехет те 30 минутран Ҫӗнӗ хуларан юлашки автобус тухать. Пирӗн ӗҫе каҫхи сменӑна 22 сехетре ҫитмелле тетпӗр. Эпир Шупашкар универмагӗ таран каятпӑр теҫҫӗ водительсем. Мӗнле ҫитес тетӗр, ҫапла ҫитӗр хуравлаҫҫӗ вӗсем пире. Автобус водителӗсем те хӑйсене тӳрре кӑларасшӑн. Кашни кун ирхи 5 сехетрен пуҫласа каҫхи 21 сехетчен ҫӳренине калаҫҫӗ вӗсем. Пиллӗкрех пуҫлатпӑр эпир кашни кунах. Хоть рабочий кун, хоть выходной. Пысӑк проблема ӗнтӗ яланах пробкӑсем пирӗн. Пӗр еннелле пулать, полтора часа кая. Хотя пӗр сехет каймалла. Ҫул япӑххипе вот постоянно пробкӑсем. Ярмаркӑра тӑратпӑр нумай. Богданка нумай тата и Гражданская улица ремонт пирки постоянно унта. Паян маршрутра сакӑр автобус. Кашниех 15 минутран кайса тӑрать. Пӑкӑсене лекни ҫак вӑхӑта ӳстерет, пӗлтерет водитель. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килессе пӗлсе-ши, кашни автобус водителӗн хуравӗ пӗр евӗр. Хулари пӑкӑсем айӑплӑ-мӗн. Мӗнле пулсан та ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен нушаланма тивет. Пулӑшу ыйтса вӗсем регион ӗҫне тимлекен центра ҫырнӑ. Шупашкарта транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Юлашки вӑхӑтра регион ӗҫне тимлекен центра Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансенчен 10 ытла ҫӑхав килнӗ. Вӗсем 33-мӗш маршрута палӑртнӑ вӑхӑтран та чылай кӗтнине ҫыраҫҫӗ. Сӑмахран, 45 минут кӗтни пур. Тата хулара пурӑнакансем каҫхи тӑхӑр сехет хыҫҫӑн обществӑлла транспорт начар ҫӳренине систереҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма эпир хула администрацине ҫитрӗмӗр. 33-мӗш маршрутпа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗлетпӗр. Ҫынсене турттараканпа вӑхӑтлӑ килӗшӳ ҫырнӑ. Иртнӗ икӗ уйӑхра ӑна 52 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ку маршрутпа ҫӗнӗ хуҫана палӑртма конкурс ирттерӗпӗр, хуравларӗ пай пуҫлӑхӗ Дмитрий Букин. Конкурс ирттерме, ҫӗнӗ турттаракана палӑртма вӑхӑт самаях кирлӗ. Хальлӗхе вара ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен кӗтмелли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫӑла ан сур, шывне хӑвах ӗҫӗн теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та шыв пӗлтерӗшне пирӗн мӑн асаттесем яланах ӑнланнӑ. Ӗлӗк-авал ҫуркунне ҫитсен улӑхсенчи ҫӑлкуҫсене тасатнӑ, техӗмлӗ шыва ӗҫсе сӑйланнӑ. Халӗ вара лару-тӑру урӑхларах. Ялти ҫӑлсене тасатмаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ӳплер ялӗнче пурӑнакансем пирки капла калама пӗр сӑлтав та ҫук. Вӗсем ялти ҫӑлкуҫа иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ. Тахҫан Уплерте вунна яхӑн ҫӑлкуҫ пулнӑ. Халӗ пӗри кӑна. Хурланса сӑмах пуҫарчӗ ҫак ялта пурӑнакан Николай Петров. Ачаранпах ӑна астӑватӑп. Пӗрре мар кунтан шыв ӑснӑ. Иксӗлми вӑй-хӑват парса тӑнӑн туйӑнать вӑл мана, палӑртать ҫиччӗмӗш теҫеткере пыракан Николай Петрович. Ҫӑлкуҫ тавралӑхне пӑхса тӑма тӑрӑшаттӑм, анчах та пӗччен вӑй-хӑват ҫитеймест, палӑртать вӑл. Свет та пӗтет. Акӑ насос ҫунса кайти, башньӑра шыв пулмасть. Веҫ пӗтӗм халӑх кунта утать, анать, шыв япӑх юхать. Кашнин валли тивӗҫмест тенӗ пек целый кун тӑрас пит кунта. Вара мӗн шутларӑмӑр, давай тасатса, мӗн туса полностью пӗтӗмпех халӑх валли пултӑр тесе шутларӑмӑр. Ҫӑлкуҫ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине иртнӗ ҫулта пулнӑ инкек аванах кӑтартнӑ. Ялта юлнӑ пӗртен-пӗр пусӑна ял халӑхӗ упраса хӑварма тӗллев лартнӑ. Пусӑ ҫывӑхӗнчи йывӑҫсене касса тавралӑха тирпейленӗ, хыҫҫӑн юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Кирпӗчпе купаланӑ 5 метр тарӑнӑш, 2 метр сарлак, 2 метр ҫурӑ сарлакӑшӗ. Тӗпӗнче 18 шӑтӑк хӑварнӑ. Тулса ларнӑччӗ вӑл малтан. Пӗтӗмпе шывне качча туса илисене кӑлартӑмӑр пурне те. Пирона ӗҫлемешкӗн пулӑшрӗ. Петр Васильевич хӑйӗн насусне илсе килчӗ. Хӑй тӑприне кӑларчӗ веҫ, ҫӳлтен илсе тӑчӗ. Эпир Николай Петровичпа улшӑнса пусмапа анса илисене тиесе тӑтӑмӑр. Шыв ҫулӗсене уҫсан пусӑ кӗске вӑхӑтрах тулнӑ. Хӑрушсӑрлӑха шута илсе ҫӑла бетон юпасем урлӑ хурса хупланӑ. Унтан пӑрӑхпа шыв валака юхса тухать. Сиплӗ те хӑватлӑ шыв. Вӑл чуна уҫӑлтарса ярать. Шыв ҫук вӑхӑтра Уплер ялӗнче пурӑнакансене ҫак ҫӑлкуҫ ҫӑлса тӑрать. Шывсӑр ҫын вӑтамран вунӑ талӑк пурӑнма пултарать. Ял ҫыннишӗн шыв ҫуртра та, выльӑх-чӗрлӗх валли те, пахча ҫимӗҫ шӑварма та кирлӗ. Ҫӑлкуҫри шыв пахча ҫимӗҫе консервланӑ чухне паха пулнине палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Чун савӑнать ҫакӑн пек шыв шӑнкӑр-шӑнкӑр юхса тӑнишӗн питӗ хӗпӗртетӗп. Малалла та ҫакӑн пек шӑнкӑр-шӑнкӑр юхса тӑтӑр. Халь ӗнтӗ ансах пӑрма та кӑмӑллӑ, сассине илтме те питӗ кӑмӑллӑ. Ниме йӑлипе йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫ витӗмлӗхӗ куҫ кӗрет. Уплер халӑхӗ кар тӑрса шыв ыйтӑвне татса панӑ, ял тавралӑхне те хӑтлӑх кӗртнӗ. Уплер халӑхӗ ҫавӑн пек пысӑк та пархатарлӑ, чыслӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Тата ку ӗҫ вӑл района кӑна мар ӗнтӗ тӗслӗх, вӑл пур республикӑри ялсене, хуласене ҫавӑн пек пысӑк тӗслӗх пулать ӗнтӗ. Эп хамӑн ял тӑрӑхӗнчи халӑхпа мухтанатӑп, вӗсене тав калатӑп. Ҫапах та уплерсем кунпа кӑна чарӑнса ларасшӑн мар. Тепӗр ҫул туртса кӑларнӑ хуранра чечексем ӳстересшӗн, ҫӑлкуҫ тавралӑхне татах та илемлетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. 2021 ҫулта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакан паттӑрсене халалланӑ ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Ҫавна май Чӑваш Енре тӗрлӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 204-мӗш ача садӗнче паттӑрсене халалласа мультфильм ӳкереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех радиокӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ, телесюжетсем кӑлараҫҫӗ. Лапланди ача садне ҫӳрекенсем «Машенька халапӗсем» мультфильм ӳкереҫҫӗ. Вӑл 5 минут пырать. Ӑна хатӗрлеме ахаль хӑйӑр, проектор тата ытти ҫӗнӗ йышши техника кирлӗ. Ача садне ҫӳрекенсем хӑйсемех ӑна хатӗрлеҫҫӗ. 80 ҫул каялла Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ хӗрарӑмсемпе пӗве кӗмен ачасен аллинче кӗреҫе, пуртӑ тата ытти ал хатӗрӗ пулнӑ. Окоп чавасси ытларах вӗсем ҫине тиеннӗ. Ача садне ҫӳрекенсем те теттесене, пуканесене те хӑйсемех хатӗрленӗ. Тӗп сӑнар – Маша. Пуканесене ӑшӑ тум тӑхӑнтартнӑ. Вӗсен те ал хатӗрӗсем пур. Хайлаври кашни кадра пайӑн-пайӑн ӳкереҫҫӗ. Ачасен тавракурӑмне аталантарнисӗр пуҫне хӑйӑрпа выляса вӗсем алӑсене ҫемҫетеҫҫӗ тет педагог. Иккӗмӗш кадр. Я была обычной девочкой. Выполняла работу по хозяйству, помогала родителям с младшими братьями и сестрами. Зима 1941 года мне запомнилась по-особенному. Шла война. Ҫак мультфильма педагогсемпе ачасем Кукамайсен, асаннесен калавӗсемпе хатӗрленӗ. Вӗсем ҫак калавра каласа парасшӑн пулнӑ мӗнле Машенькӑна вӑл вӑхӑтра йывӑр пурӑнма пулнӑ. Вӗсем выҫӑ, сивӗ вӑхӑтра пурӑннӑ. Ҫак мультфильма Шупашкар хулинчи ЦРДО YouTube-каналӗ ҫинче курма тата сасӑлама пулать. Лапланди ача сачӗн ӗҫченӗсем, кунта ҫӳрекен пепкесем саманапа пӗр тан аталанма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене хута ямалли хула гранчӗпе, 150 пин тенкӗпе усӑ курса ҫӗнӗ аппаратура туяннӑ. Здравствуйте! В эфире телерадиостудия «Лапландия». Ку телерадиостудине ҫӳрекенсен йышӗ нумаях мар – вунӑ ҫын. Вӗсен йышӗ ӳсессе шанаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Хальлӗхе видеомонтаж енӗпе ӗҫлекен ҫын пулманни чӑрмав кӳрет теҫҫӗ. Ачасем ҫавӑн пекех тик-ток тата ытти жанрпа хӑйсене аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ иккен. Это здорово! Мультфильм хатӗрлекенсем малалла та ку енӗпе хӑйсен ӗҫне тӑсасшӑн. Тӗп тӗллев – ачасене ҫӗнтерӗве туптанӑ паттӑрсем ҫинчен каласа кӑтартса парасси. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Шупашкарта «Шӑплӑх пики» ятпа йӑлана кӗнӗ илемлӗхпе пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Унта ҫулсерен сывлӑх ҫирӗплӗхпе ытти ачаран уйрӑлса тӑракан, хӑлха илтмен пикесем хутшӑнаҫҫӗ. Мӗнле-ха вӑл сцена ҫине ал ҫупнине илтмесӗр тухасси? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ конкурса палӑртнӑ Кристина Климина ӑс пухакан ятарлӑ шкула хӑнана ҫитсе килчӗ. Илемлӗ те килӗшӳллӗ хусканусем. Ташӑ мар ку, юрӑ шӑранать иккен. Юрра алӑсемпе вылятса юрланине япӑх илтекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кристина Климина кӑҫалхи конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗнче кашни хутшӑнаканӑн илемлӗ юрӑпа паллаштармалла пулнӑ. Икӗ уйӑх ытла Кристина шкулти юрӑ-кӗвӗ вӗрентекенӗпе пултарулӑхне туптанӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Пӗрле вӗренекен тус-юлташсем, вӗрентекенсем, аттепе анне пурте мана конкурса хутшӑнма хавхалантарчӗҫ, пулӑшса пычӗҫ, тет пике. Сначала я не поняла, что я выиграла. Малтанах хам ҫӗнтернине эпӗ ӗненмерӗм. Кайран ӑнланса илсен питӗ савӑнтӑм. Ман пата чӑн малтанах анне шӑнкӑравларӗ. Эсӗ манӑн ҫав тери маттур терӗ. Эпӗ сан вӑйна тата сан пултарулӑхна яланах ӗненнӗ тесе хавхалантарчӗ. Тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ, илемлӗ те илӗртӳллӗ пикесем сывлӑх енчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те сцена ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн артист пекех тытаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем «Шӑплӑх пики» конкурсра ҫирӗплетрӗҫ те. Кристина конкурсра чи ҫамрӑк хутшӑнакансенчен пӗри. Вӑл саккӑрмӗш класра ӑс пухать. Кулленхи пурнӑҫра алгебра, геометри ӑслӑлӑхӗсене кӑмӑллать. Ҫапах та мӗн пӗчӗкрен вӑл пултарулӑх патне туртӑнать. Кристина вӑл питӗ пултаруллӑ, хастар ача. Кӗҫӗн класра ман патра вӗренсе вӑл кӗҫӗн класра чухнех тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса вӑл яланах пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса. Питӗ пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ ача вӑл. Эпир ун ҫӗнтерӳпе питӗ мухтанатпӑр. Пӗрле вӗренекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, Кристина шанчӑклӑ тус та. Йывӑр самантра яланах пулӑшать. Сӑмах май, Кристина ҫавӑн пекех пӑшалпа перессипе те кӑсӑкланать, пӗлтереҫҫӗ вӗрентекенсем. Кашни предметпа вӑл яланах ӗлкӗрсе пырать. Конкурсра малти вырӑна тухни малашне те тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнма, ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума хавхалантарнине палӑртать шӑплӑх пики. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Социаллӑ тетелсенче ҫамрӑксем хӑш наци ҫынни пулнине сӑнласа кӑтарт челленджа хутшӑнаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ сӑн ӳкерчӗк тата видео урлӑ хӑш халӑх ҫынни пулнине кӑтартасси. Пуҫарӑва хутшӑнакансем хӑш наци ҫынни пулнине сӑнласа кӑтартмалла. Анчах та сӑмахпа калама юрамасть. Ӑна куракансен хӑйсен пӗлмелле. Чӑваш Енре пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те ҫак пуҫарӑва тӑрӑшса хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен ӗҫӗсенче паллӑ ентешӗмӗрсене халалласа лартнӑ палӑксем, сӑнӳкерчӗксем халӑх апат-ҫимӗҫне кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем наци пуянлӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Тӑвансем мана ялти Урмаелти клуба вӑхӑтлӑх вырнаҫма сӗнчӗҫ. Вӑл мана туртса кӗрсе кайрӗ. Унтан шӑпа мана Комсомольски районӗнчи искусствӑсен шкулне илсе ҫитерчӗ. Ҫырнӑ хӑйӗн ҫамрӑклӑхне аса илсе Фарид Гибадинов. Вӑл тӑрӑшнипех Чӑваш Енре тутарсен наципе культура автономийӗ йӗркеленнӗ. Ӑна нумай ҫул ертсе пынӑ. Ҫак кунсенче ӑна асӑнса Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Гибадинов вулавӗсем иртнӗ. Чӑваш Енре 37 пин тутар пурӑнать. Тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене упрас тесе чылай мероприяти ирттереҫҫӗ. Пысӑк уявсене те ҫав шутра тӗнпе ҫыхӑннисем те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Курбан-Байрам, Рамазан, Сабантуй. Шӑпах республикӑри тутарсен наципе культура автономине Фарид Гибатдинов ертсе пынӑ чухне мӑсӑльман юррисен «Арт-Мадхия» фестиваль, Урмаел кӗввисем, Урмай-Залида фестивальсем анлӑ иртме пуҫланӑ. Шел пулин те, кӑшӑл чире пула унӑн пурнӑҫӗ 2020-мӗш ҫулта вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫапах та паллӑ ентеш ятне пурте асра тытаҫҫӗ. Фарид Гибатдинова асӑнса юлташӗсем, пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешӗсем Хусантан, Чӗмпӗртен, Мари Республикинчен килсе Гибатдинов вулавӗсене хутшӑннӑ. Конференцие пухӑннисем ӑна халалласа чӑвашла, тутарла, вырӑсла сӑвӑсем вуланӑ, тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Гибатдиновские чтения проводятся. Гибатдинов вулавӗсем кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртеҫҫӗ. Ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче мӑсӑльмансен вӗренӗвӗ ҫине пусӑм турӑмӑр. Имамсем икӗ докладпа тухса калаҫаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.